powstanie. Moja żona to mądra niewiasta. Moja córka, proszę państwa, dorasta. Moja żona więc głębi fotela. Mojej córce rad takich ucieka. No i mówi tak. Nie szukaj, córeczko, ojca. Nie trzeba wołać na ojca. Nikt się na ochronie wyzna. A jednak mężczyzna, mężczyzna mi musi być młody. Mężczyźnie nie trzeba rody. Mężczyzna się nie ma podobać nikomu. Mężczyzna potrzebny jest w domu. Sądością to także przesądy. Intelekt to dziecko i wszystko. Mężczyzna nie musi być mądry. Wystarczy jak ma stanowisko. Mieć życie wewnętrznie bogate. A po co mu popać na radę? Mężczyznę nam z nieba zasłali. Córeczko, nie popróżnicy. Mężczyzna i w sercu ogień rozpali. I wyrwa ci niesie z piwnicy. Zaprosi do tańca, podskoczy w rytmie paliszy. I wtedy mężczyzna ma w sobie coś samca. Tak dyszy, córeczko, tak dyszy. No a czasem, gdy mówić już szczerze, nachodzą go myśli niezdrowe. To wtedy w mężczyźnie wręcz budzi się zwierzę. Ale domowe, córeczko, domowe. No nie szukaj, córeczko, bo ojca. Nie trzeba popać na ojca, nikt się na oko nie wyzna. A jednak mężczyzna wtedy posłuszna swej mamie. Córeczka spojrzała na mnie z tkliwością i czcią nienaganną i z płaczem. Chcesz? Ja chcę być panną.